Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Theihmei, theihmei, tang ngam, tang ngam lana ringcthau the, Kapu rui kakhang pumc ku puni. Jihudimei nunc guay rui ding cross khou thanglou. Jihudimei nunc guay rui ding cross khou thanglou. Jihudimei nunc guay rui ding cross khou thanglou, Kapu rui kakhang pumc ku puni. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Theihmei, theihmei, tang ngam, tang ngam lana ringcthau the, Kapu rui kakhang pumc ku puni. Joseph tuang tarou than khou kata mbailou. Joseph tuang tarou than khou kata mbailou. Joseph tuang tarou than khou kata mbailou, Kapu rui kakhang pumc kulou ni. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Theihmei, theihmei, tang ngam, tang ngam lana ringcthau the, Kapu rui kakhang pumc ku puni. Kapui Meri lung ryanra, tarou dang khou tei. Kapui Meri lung ryanra, tarou dang khou tei. Kapui Meri lung ryanra, tarou dang khou tei, Kapu rui kakhang pumc ku puni. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Theihmei, theihmei, tang ngam, tang ngam lana ringcthau the, Kapu rui kakhang pumc ku puni. Kau baanchara nunc rui kaina ravkham tau lan the. Kau baanchara nunc rui kaina ravkham tau lan the. Kau baanchara nunc rui kaina ravkham tau lan the, Kapu rui kakhang pumc kulou ni. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Khrista, Khrista, Jisu, Jisu ringcthau dat kan the. Theihmei, theihmei, tang ngam, tang ngam lana ringcthau the, Kapu rui kakhang pumc ku puni. Meic guayna ta neihlamei Easter tuang salam ti e. Meic guayna khou neihla zaeng gaymei Easter tuang suaihiam tei gayna laatowmei sw kandiu. Kumna sa hei aniu Christian swna bammei nunc guay khang mpeyna kha unique swmei khatni distinguish swmei tuang tingmik khat the. Kalam thu mi tuang mbaanv kandih khou hei ravriak mpeyna nai e. Kummei tei sa hei aniu Christianmei ruina lwm bammei Jisu Khrista kumna ganv khatna sini theina ringcthau dat kanmei tei aniu guay how mak ge. Kalam thu mi tuang mbaanv kandih khou hei rav the ta lwm bammei nunc guay hei ni kaniw pumtan naimei Ravguangc de. Kalam khang ke Buddha kummei, Allah, Durga, Kali ram the, Ganesh. Kandihmei nunc guay rui kalwmna bammei tuang rav lwmna bammei mpeyna nai e. Kummei tei asei kumna sei Jisu Khrista tarou ngam ta ngam lana, theihmei tuang ngam ta ngam lana ringcthau dat kanmei tuang rav hei khat sini mak ge tuang e. Kumzaeng asei aniu mi tuang mbaanv kandih khou ravchap baihmei azuh guay khang suang Christian tuang ravsuak hei very unique. Akhatna sini baihmei khou makmei tap tapmei baih lat latmei tuang ravriak kiu ramei thei pumtan ngam kiu asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu guay tuang paap ti hei ngamlou lana ringcthau datmei tuang tingmik the. Kumzaeng khou rui asei hei ai meic guayna khou raclou nimei hei, What if Christ had not been resurrected? Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, aniu hei takumh puni cho? Khrista khang ni thei, aniu khang ni thei, lwmlou makmei nunc guay khang ni thei, asei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau dat mak ge thei, takumh puni bo twmei tuang lam khou ai dui nina kumna share swlou ni e. Meic guayna khang Romans padeih tuang 25 tei kumna pa palou ni e. Romans chapter 4 verse 25. Aniu paap zaeng rui kata theih khang tiipat the, kumna aniu ta ravchaptatmei tisw khang kata tiiringcthaulou dat the. Romans 6 tuang 9 ni palou ni e. Kalam thu Khrista ta tei tiringcthaulou dat kan thena, kamei thei dat lak khe, theihmei rui kata ngam dat lak khe twmei aniu thay e. Sei thu Poubauhmei Jisu Khrista theihmei tarou tuang ngam ta ngamna ringcthau dat kamei hei, kamei thei dat ni tumh the, kamei tingsaengzaeng kamei ring bam puni the twmei Bible rui na kumna nthanna dinc e. Kummei zaeng khou rui sei hei taw sa kamei kumna, mi tuang mbaanv kandih khou ravriak baihmei azuh naimei ding khou, aniu tuang Christian tuang ravriak hei itop topmei, bai lat latmei, unique swmei khou tabui cho tw thei, theina ringcthau dat kamei hei rav baihmei khou mak ge tuang e. Kumzaeng khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista hei ni asei kamei Ravguangc de, aniu lwm bammei Ravguangc the, aniu paap khang rui kamei khanglou khang guang tuang the. Kummei ti kamei sei theiclou lana ringcthau dat mak khwan ni the, aniu tuang ramlwm ni ta kum puni bo twmei ai duina kum salou ni e. If Christ is not resurrected, Khrista hei ringcthau dat mak khwan ni thu, kakhang karana kakhang, in relation to Christ himself, Khrista karana kakhang ta kum puni cho twmei aniu guay zauc khou, reyliangmei khou Khrista kamei thei lana ringcthau dat mak ge tw e thu, asei hei atonement, aniu tuang paap khang rui khang khang, theiclou khang, talou nimei tuang taanv duan guay hei, aniu tuang paap guay hei kuaklou the twmei hei certainty, chapchamei aniu nthan thiak thiakna thaylou ni tuang khwan e tw tuang e. Kamei ringcthau datmei paan khou rui sei thu aniu tuang paap guay tei nthan thiak thiakna aniu guay tei kuaklou the twmei aniu guay thay e. Kaneimei khou, Khrista hei ringcthau dat mak ki thu karana kakhang ta kum puni bo. Jisu Khrista hei kata zauczihmei nunc guay ta kamei ngam mak ni tuang khwan e, kata zauczihmei nunc guay rui kata ngamlou ni tuang khwan e ti tuang e. Kalam thu kata zauczihmei nunc guay rui mi tuang mbaanv kandih khou kata rey riu lana, ramei the kata, mi tuang mbaanv kandih khou rui na duna laganlou khang, kata crucify sw lana, Poubauhmei Jisu Khrista tei thangc luai lana swlou kamei hei sei kamei ringcthau dat mak ki thu, kata zauczihmei nunc guay rui sw bammei guay tei kamei ngam mak lana zauczihmei rui kata ngam ni tuang e ti tuang e. Kummei ti asei thu kamei ringcthau datmei paan khou rui kata zauczihmei nunc guay tei kamei ngamlou kan the. Acts 22 tuang 23, 24 kum sa e, Ravguangc rui kamei rui thayna rangloumei plan tei, rangloumei katuang raeng theilayna, Jisu ta nangniw bangc khou tiilou khang Ravguangc rui salou tina, nangniw rui kata kariak tat makmei nunc bangc khou tiilouna cross khou swluai the. Zauczihmei nunc guay rui na kati hei cross khou thangc luaina swluai kan de, kariak tat makmei nunc guay le, meicsimei nunc guay le kata thangc luai nchamlou kan de. Tiki verse 24 khou tei, tiki Ravguangc rui kata theihmei ram ryanra khou rui tiiduaklouna tiringcthau kan the. Kalam thu theihmei rui kata bangclou dat ngam mak khe. Jisu Khrista ti hei zauczih kalakmei nunc guay rui cross khou rey riuna ryanra lana thangc luailou kan e. Kummei tiki sei kamei theihmei tarou ngamna ringcthau dat kamei hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kata zauczihmei nunc guay ta rih ngammei tei meic guayna khou lianlou kan e. Asei ringcthau mak khwan ni thu kamei hei kata zauczihmei nunc rui na ngammei maansei sw ni tuang e. Kathumhmei khou rui na Khrista kamei ringcthau mak khwan ni the ta kum puni cho. Kamei hei mi tuang theihmei khatni paap tuang ngam the kamei conquer sw ngam mak ni tuang khwan e twna sa e. Khrista rui sei theihmei khou rui ringcthau dat mak ge thu, the power of death and conquer the power of sin, kamei rui na paap tuang pumtan khatni theihmei tuang ngam ti hei kamei rui na rih ngam lak ni tuang khwan e. Kalam thu Romans, 1 Corinthians 15 tuang 54 le 47 khou kum sa e. Taanc nimei, taanc maan nimei tei taanc maan dat lak nimei khou, nguan pat pwkhou, nthanmei lairik khou saloumei tei nchumh puni. Mi khou kiu rih ngam ma theihmei ta sw maan the. Jisu Khrista rui na theihmei tuang ngam guay the kamei rih ngammei swna mei ti theihmei ti hei ti amalou the tuang e. Jisu Khrista rui sei ringcthau dat mak khwan ni thu, kamei theihmei tuang ngam ta tei rih ngamlou ni tuang khwan e. Mei ti asei thu kamei ringcthau datmei hei theihmei rui kata ngam mak khe, paap rui kata ngam mak khe, kamei paap ruc khou, theihmei ruc khou kamei pumtan naimei the twmei lianloumei tuang tingmei e. Mi tei rui na Khrista ringcthau dat mak khwan ni thu, in relation to Christ himself, Khrista kakhou hei mi guay hei nai bammei tuang khwan e, sw ni tuang khwan e. Kaneimei khou rui na, Khrista hei ringcthau dat mak khwan ni thu, in relation to Christian faith, aniu Christianmei nunc guay rui lwmna bammei khou hei ta kum puni bo. Asei Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc na e twmei aniu lwmna bam tuang the. Kummei ti asei Jisu Khrista hei thei la tiki ringcthau dat mak rap tu e thei, Paul rui na salou kummei tei aniu meic guayna how e. 1 Corinthians 15:1 to 58 lungc khou tei pak kei the. Asei Khrista ringcthau ta mak khwan ni thu Christian tuang faith, Christian ni lwm bammei hei has no foundation. Kabangbi ngangloumei tuang bam, aniu Christian ni lwmna bammei tuang phey ding hei mak ni tuang khwan e tu e. Kalam thu tabui cho tu e thei Paul kum sa e, Khrista rui ringcthau mak khwan ni thei asei aniu gaychamv dincna bammei hei incomplete gospel, guang tang makmei, nthuih makmei gospel sw puni de twna sa e, Khrista ringcthau mak ge thei. Kumna nthuih makmei tuang Christian, guang tang makmei Christian rui aniu, guang tang makmei, nthuih makmei tuang gaychamv ruina aniu dincmei ganv khou, takumna aniu maansei khat ta tina lunghlaihlou nina cho tuang e. Mei asei thu Khrista ringcthau dat kan the, aniu tuang gaychamv hei incomplete ram khe, complete di the tw tuang e. Kaneimei khou ruina Khrista hei ringcthau dat mak khwan ni thu, asei Christian faith would be useless. Aniu Christianmei nunc guay rui lwmna bammei hei kabah khat si makmei khou, gang makmei khou aniu guay hei lwm bammei tuang sw puni the. Aniu tuang message, Khrista ringcthau dat kan e twna sana bammei nunc guay hei ni, maansei rui lwm nuh makmei sw puni the tw tuang e. First Corinthians 15 tuang, 15 khou 16 zauc kei ti kumna how puni. Padeihmei khou ruina Khrista hei ringcthau dat mak khwan ni thei, aniu tuang ringh bam tuang lam aniu sa, sei sa bammei hei, tei ringh bam nai e, ringh bam laa tow the ta bammei hei aniu lat khatna hei sa bammei tuang khwan e. Reality khou ram makmei, kalingmei ram makmei, practical ram makmei, latna aniu sa bammei tuang khwan e. Kummei tiki sei Khrista ringcthau datmei hei na aniu tuang ringh bam hei reality, aniu ramlum hei Khrista ringcthau dat mak thu kabah makmei tuang ramlum sw bammei tuang e. Tiki aniu kumna aniu guay hei paap bangc khou rui na, paap khou rui duak pat makna, paap bangc sw bam tan tanmei sw bam ni tuang e tuang e. Kummei tiki Ravguangc le aniu kumna, Ravguangc le aniu kakhou ntam tan tanna bammei tuang paap le Ravguangc kakhou alam ngam makna aniu sei aniu alienation aniu du lana bam bammei tuang e. Kummei tiki sei Khrista ringcthaumei tuang paan khou rui aniu guay ta tina alamlou the. Aniu guay tuang paap guay tei kamei rui na gumbinlou lana, asei hei Khrista ringcthau datmei tuang paan khou rui na aniu guay khang paap khou rui tiiduakloumei hei Khrista ringcthau datmei tuang paan khou rui e. Panguhmei khou, Khrista ringcthau dat mak khwan ni the thu, lwmloumei nunc guay, thei kamei nunc guay tei tingsaengzaeng kaniw guay rui na ringc dat makna kaniw thei nzui bammei tuang khwan e tw sa e. Khrista rui sei ringcthau dat mak ge thei, First Corinthians 65 tuang same chapter khou tei verse 18 khou zauc tei how puni. Asei aniu Khrista khou lwmlouna bammei nunc guay, thei kamei nunc guay, kaniw guay tingsaengzaeng ringcsuangmei khang ringcthau dat makna kaniw thei nzut bammei tuang khwan e tw e. Kummei tiki Khrista ringcthau datmei rui na sei kaniw hei tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty, ringcsuangmei tuang panty khou ringcthau dat puni twmei tei proof swlou the. Charukmei khou rui na, Khrista hei ringcthau dat mak khwan ni thu, asei pagan swna sa bammei, rav ta thay makmei nunc, maansei guay ta tei, kaniw rui sa bammei tuang tei kaniw nchumhmei tuang e tuang e. Kalam thu kaniw guay rui lwm makna Jisu Khrista tabui nungc sini theina ringcthau dat tarum the twna, kaniw lwmna bammei nunc guay tuang lungning tei guang tang ni tuang the tuang e. Kummei tiki sei thu, Khrista khou lwmlou makmei nunc guay tuang lungning tei tii guang tanglou mak khe tuang e. Kalam thu Khrista ringcthau na tarum e ni ning bammei tei sei hei Khrista rui na theihmei tuang tarou ngam ta ngamna ringcthau dat kamei Khrista khou lwmlou makmei nunc ta tei tii khuaylou the. Chaneimei khou rui na Khrista rui ringcthau dat mak khwan ni thu, lwmloumei nunc guay ni neih khat suai makna ringcthau dat puni twmei guarantee sw ngamlou ni tuang e. Khrista sei ringcthau datmei rui, sei thu kakhou lwmloumei nunc guay hei suai makna neih khat thu akumhna ringcthau dat puni de, kakhou lwmlou e thei kakumhna ringcthau dat puni de twmei hei sei hei guarantee tii the tuang e. First Corinthians 15 tuang verse 20 le 23 khou pa kei tei aniu guay how puni. Tachatmei khou rui na, Khrista hei ringcthau mak khwan ni thei, sei ntaw aniu ringcna bammei tuang temporal ta twna sa e, temporary tuang pumc hei eternal, tingsaengzaeng, amaan nuhmei hei amaan nuh makmei pumc, mortal to immortal twna sa e. Amaan nuhmei tuang pumc hei amaan nuh makmei khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na tingkauh thangc rui rapture ganv khou aniu ta laa khang khwan le kazauhna kei datmei ganv aniu tuang pumc hei guanlih lak ni tuang e twna sa e. Khrista ringcthau dat mak ge thu. Kummei tiki sei Khrista ringcthau datmei hei rui na thu, asei thu, nang tuang amaan nuhmei tuang pumc tei amaan nuh makmei khou tina guanlihlou lana tingkauh thangc neihla zaeng gaymei tuang dam tei laa khang neih khat thu aniu Khrista ringcthaumei kum aniu guay ni ringcthau dat puni de twmei hei, asei Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei hei aniu guay khang proof, aniu guay khang tina mbuna tilwmlou tuang the tw tuang e. Reymei Adam tuang ganv khou tei latliampui zaeng khou rui mi tuang baanv kandih kapumna hei theihmei tii guang kan the. Kummei tiki the last Adam twna sa e Khrista ti hei nkhamhmei tuang Adam rui thu, latpiu lana, liu kei niamh kei lana, kamei rui theiclou lana rih ngam kamei tuang panty khou lungcloumei zaeng khou rui asei thu aniu khang Khrista khou rui na ringcsuangmei, the last Adam khou rui aniu khang ringcsuangmei, phungc guanglou the tuang e. Same chapter khou verse 21 to 20 khou pa key thinai. Kumna sei Khrista ringcthau datmei hei rui aniu guayna hei thei sini ringcthau dat puni de twmei aniu tuang hope, aniu tuang machun, aniu tuang rigunmei hei tinailou e tuang e. Asei kamei theina ringcthau dat mak ge tei thu, aniu tuang rigunmei, aniu tuang machunmei hei guay tei aniu hei nailou ni tuang khwan e na kumna ning e. Kathumhmei khou, in relation to unbelievers, Khrista asei ringcthau dat mak ge tw thei lwmlou makmei nunc guay khang ta kum puni bo. Lwmlou makmei nunc guay hei neih khat thu kaniw ni tingkauh khou lung khang ramei kamei tiki kaniw ti hei tingsaengzaeng ryanra ryanriumei tuang bam khou tiilung khang latzan sw khang neih khat thu kaniw ringcthau dat puni de twmei hei Bible rui kumna salou e. Lwmmei ni lwm makmei ni neih khat thu suai makna, lwmmei nunc guay rui thu tingkauh khou aniu ku lana latzan gaymei tuang dam de laa khang the. Kummei tei lwmlou makmei nunc guay thu nkhamhmei latzan tuang bam pang khou kaniw guay ni latzan sw khang ringcthau dat puni de. Tiki asei Jisu Khrista ringcthau mak ge tei thu, lwmlou makmei nunc guay ni aniu ta latzan sw dat ni tarum the, aniu latzan sw khang ringcthau dat ni tarum the twmei hei kaniw guay khang laa kani the tw tuang e. Kummei tiki asei Khrista ringcthau datmei hei rui na lwmlou makmei nunc guay ni suai makna kaniw tei latzan sw khang neih khat thu ringcthau dat puni de twmei hei tiinamei guayna khang tilialou the tw tuang the. John 5 tuang 28 le 29 khou pai the kum sa e. Gaymei taloumei guay rui ringh khang, simei taloumei guay rui latzan sw khang ringcthau puni e tw sa e. Aniu lwmloumei nunc na ramei ringcthau nimei hei, lwmlou makmei ni, simei nunc guay ni, gay makmei taanv tanmei guay tei ni latzan sw khang kamei ringcthau puni de tw tuang the. Revelation 20 tuang 11 le 25 khou zauc e thei, daihmei ni, nthiammei ni, meic guayna nkhamhmei latzan bam pang khou guang dingna, ringhmei lairik buk tei phak patna, ringhmei lairik buk khou zanc hylou makmei kaguay ta tei meic kuam khou phaylou puni e. Mi hei sei bam Jisu Khrista ringcthau dat mak ge thu mi tuang latzan hei nai puni de, nai e twmei lwmloumei nunc guay rui na thay mak puni the tw sa e. Mei ki asei thu lwmlou makmei nunc guay khang ni Khrista ringcthau datmei hei nkhamhmei tuang latzan kaniw guay khang nai e de. Nkhamhmei tuang latzan khang kaniw ni ringcthau dat puni de twmei hei lialou the tw tuang e. Asei hei aniu Khrista ringcthau dat mak khwan ni thei, lwmlou makmei nunc guay rui na paap tei taanc zu zu lana aniu khang thu latzan mak khe, ringcthau dat tarum mak khe. Tu nimei tuang tu, taanc nimei tuang taanc, sa nimei tuang sa, twna bam ni tuang khwan the tw tuang e. Kummei tei asei thu Khrista ringcthau datmei hei rui na lwmmei khang ni gaymei tuang taanv, suaihiam tuang khang ringcthau dat puni, lwm makmei guay ni latzan khang tingkauh rou makmei, meic kuam khou nang ta tingsaengzaeng phaylou nimei tuang latzan khang ta nang ringcthau dat puni de twmei Jisu Khrista ringcthau datmei hei rui lialou the tw tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, asei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na sumei, ryanramei, theihmei paap guay ta tei ngam lana kamei hei ringcthau dat kan the. Kumzaeng khou aniu thu rih ngammei maansei de tw tuang e. Aniu thu rih ngammei nunc de. Khrista rui aniu tuang sumei, ryanramei, katuakmei kaguay tei cross khou thangcna rih ngamlou kanmeipu ti hei aniu ni lwmlou lana rih ngammei tuang panty, rih ngammei tuang ram ringcthau tei aniu neih khat khou ringcthau dat khang kakhou lwm khou tw tuang e. Asei Khrista khou lwmloumei nunc guay thu asei aniu ringcna bammei hei purpose serve sw the tw tuang e, meaningful swmei tuang panty di the. Aniu tabui thow, aniu thow cho twmei thay the asei thu aniu Ravguangc nai. Aniu tabui tuang hamhmei tuang baanv kandih khou lungcna bammei tuang, Ravguangc tuang guangcdic tidai khang, Ravguangc tuang hym tidai khang aniu lungcna bammei tuang e. Kumna neih khat aniu tabui thangc tat dat puni e twmei aniu guay taw thu thay the tw tuang e. Aniu guay khou meaning makmei tuang panty khou, purpose makmei tuang panty khou lungcna bammei tuang ram the. Kalam thu aniu living God, asei hei aniu guay tuang panty tuang kaipouc, lwmmei ta tinthuiloumeipu, theihmei tuang ngam ta ngamna ringcthau dat kanmeipu, Hebrew 2 tuang 12 khou sa e, the author and the finisher of our faith. Aniu lwmmei tuang kaipouc khatni aniu lwmmei ta tinthuiloumeipu Khrista khou aniu lwmloumei zaeng khou rui asei thu aniu guay hei ni aniu tuang panty hei kabah makmei tuang panty ram mak khe. Neih khat thu suai makna Ravguangc khou aniu neihla zaeng gaymei tuang panty khou tei lungc dat puni de twmei aniu khou purpose sw naimei tuang panty the. Hei zaeng khou rui na taw thu aniu rih ngammei, ringcthau datmei tuang Khrista ta lwmloumei maansei swmei zaeng khou aniu tuang hu khou guang nimei uncertainties ni aniu khou tabui tuang mpeyna guang bam nuh e, we can face, taw thu aniu, we are able to face every possible uncertainties of tomorrow sw sa e. Aniu lungcna bammei ganv khou tabui tuang simei lungc ariu puni, bo gaymei lungc ariu bam puni, aniu taw thu we can face, aniu athung ngam the. Kalam thu aniu lwmna bammei Ravguangc hei rih ngammei Ravguangc, nang khou ryanramei, katuakmei, sumei, pingmei azuh nai bam nuh e. Sei rih ngamna ringcthau dat kanmeipu, tarou ngamna ngamna ringcthau dat kanmeipu Khrista khou nang lwmlou e thei, nang tuang panty tei ram akhatna sini nang pingna lungcna khang mak khe. Aniu thu ngammei tuang theihmei ta nganvna ngamna ringcthau dat kanmei Ravguangc khou lwmloumei nunc de tw tuang e. John rui na Revelation 1 tuang 17 khou Jisu Khrista rui salou kamei tuang latkaeng tei record swloumei nai. Nangniw ping riu, do not be afraid, tw sa e. Ai hei reymei the, khatni nkhamhmei e, ringhmei e, ai theiclou kan e, kummei tiki zauclou, ntaw thu ai tingsaengzaeng khang ring dat the. Kumna akhou abaanc khou tingkauh tuang theihmei khatni tingkauh tuang khamtaanv tei akhou nai e. Asei ta bam Jisu Khrista tuang ngamv, Jisu Khrista khou Kapu Ravguangc rui ngamv tiilou kan the. Theihmei tuang khamtaanv, tingkauh tuang khamtaanv, tingkauh tuang chabi, meic kuang tuang chabi tei Jisu Khrista tuang baanc khou di the ti tuang. Kakhou lwmloumei nunc guay rui na tingkauh gut puni, lwmlou makmei nunc guay rui na meic kuang tat puni the. Asei thu Jisu khou na di the, aniu tuang panty nganvlou nimei tuang bam hei. Twmei hei asei aniu Bible khou rui nthanna how the. Kummei zaeng khou rui na aniu khang thei sini, there is life after death. Thei kamei tang khou aniu khang ringhmei nai e ti tuang e. Lwmloumei nunc guay khang thei kamei tuang tingmik ki thu, nang khang ring kahow tuang de. Nang tuang birthday the ni sa e. Bumaengh tuang panty khou birthday thu tabui cho tabui the asei aniu mi tuang baanv tuang pumcmei thei rap twmei ganv khou nang tuang bumaengh pumc tei ring kahow tuang di e. Aniu khang thei sini ring datmei hei nai e twmei aniu mu ri khou. Thowkumhmei thu asei hei ai thei sini ring dat puni dei, ai ka thei sini ringcthau dat puni dei twmei lwmsimei aniu meic mpeyna nai e. Job kahak nimei tuang question hei kum than kan e tei kum sa e. How e aniu Bible khou, If a man die, shall he live again? Maansei khat rui thei the kamei ringcthau dat puni dei. Mi tuang question hei millions of people, maansei million rui na sei lwmsina than bammei. Kummei tiki Bible khou thu, yes, kakhou lwmloumei nunc guay thu neih khat suai makna ringcthau dat puni de twmei aniu Bible khou how e. Tau aniu ring bammei tuang panty hei thu, hu thangc tingsaengzaeng lungc nimei tuang preparation sw bammei tuang pumc na de tw the. Kumna aniu tingsaengzaeng, tingsaengzaeng, tingkauh khou tei lungc punimei tuang pumc hei aniu suai makna ringcthau dat puni de. Hei zaeng khou rui Bauhmei Jisu Khrista rui kum sa e, I am the resurrection and life. Ai ringcthaumei e khatni ai ringhmei e. Thow puni, he who believe in me, sa e, thow puni akhou lwmmei guay tei kamei thei sini ring dat puni de. Thow thow puni kakhou lwmmei nunc guay tei thei sini, asei kamei ringcthau datmei kum, tarou ngamv ta, paap ngamv ta, zinghmei ngamv guay ta ngamna ringcthau dat kamei kum, neih khat thu nang ni suai makna ringcthau dat puni de twmei Bible rui aniu guay khou assurance lou tang the ti tuang e. Kumzaeng khou ringcthau datmei, rih ngammeipu, theihmei ngamv ta ngamna ringcthau dat kamei Ravguangc khou aniu guay ni lwmlou lana aniu guay tuang panty hei tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty khou laa khou twmei kariaklou nimei tuang the. Asei aniu ringcthau dat puni de twmei nang lwm de, ai lwm de. Aniu rui lwm bammei Ravguangc thu theihmei Ravguangc ram mak khe ti tuang e. Tiki ringhmei Ravguangc di the. Kumzaeng aniu kakhou lwmlou lana ringhmei kiu aniu laa khang sw khou, nang ai asei thei sini ring dat puni de twmei hei lwmsi sing singna lungc bam de. Mi hei thei sini ring dat puni de twmei lwmsi sing sing mak san thu, aniu guay tuang ringh bam, aniu guay tuang ringcna bammei tuang panty hei purpose khatni kabah khatni katuang meaning di makmei tuang panty sw puni ti tuang e. Mei tiki nang sei ai thei ni ring ni suai makna Khrista ringcthau kamei kum, asei ringcthau dat puni de twmei nang khou lwmmei nai tei thu, nang thei sini ring dat puni de twmei hei thay e. Kummei zaeng khou rui sei aniu meic guayna Poubauhmei Jisu Khrista rui na theihmei tuang tarou ngamv ta ngamna ringcthau dat kamei tuang pu khou aniu lwmlou lana kakhou guang khou, kakhou guang lana kaniw Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu sei tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty tei laa khou twmei meic guayna khou kumna kariaklou nimei tuang the. Kumzaeng khou sei aniu Khrista lwmlou bammei tuang Ravguangc hei ringcthau dat mak khwan ni thu, aniu tuang ramlwmmei ni kabah mak ni tuang e. Apostle nunc guay rui gaychamv dincna bammei tei ni kabah mak ni tuang the. Aniu guay rui na sei hei Khrista guang dat puni de twna aniu rigunna bammei hei ni aniu kabah mak ni tuang e. Kummei tei Khrista ringcthau dat kan the, theihmei tarou ngamv ta ringcthau dat, ngamna ringcthau dat kan the. Kamei kumna aniu neih khat ni ringcthau dat ni e tw tei thu kakhou lwmlou lana sei kadang khou na ranvna tuanc guangna lungc khou twmei guayna khou kadilou nimei tuang the. Meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam mbuna tiiloumei sw kan di khou.